Ydych chi eisiau bod yn social influencer? Wel, heddi yw eich diwrnod lwcus chi. Gyda'r tips syml yma, bydd chi'n social influencer cyn i chi gallu dweud free holiday to the Bahamas from a mid-price fast fashion brand. Be bynnag chi'n neud, mae rhaid i chi bod yn full of life. Does dim hawl gen ti ddangos unrhyw beth real ar-line. Mae popeth yn amazing. So, heddiw, oedd breakfast fi mor amazing. O fi just eisiau strannu gyda chi guys, oherwydd dwi'n caru chi a dwi'n really caru beans on toast. Love ya! Diwrnod mewn yn peintio dros damp yn y gegin. Renovation! Faint ni gorfod talu am y damp? 7,000. Okay, 10k kitchen facelift because why the hell not? Ond seriously though, mae rhaid i ni stop cael takeaways mis yma. Cael dy sacco, dy job. Soul searching. O'n i ddim yn really teimlo'n gartrefol yn gwaith. Felly nes i benderfynu gyda boss fi, falle bydd yn gwell i fi ddim yn nôl. Wel, mae probably just teithio'r byd. Really ffindo fi hun, chi mo? Dad! Gyda'r shits ar ôl y curry neithiwr. All natural detox cleanse. Ma'n fine, just carry all the camera. Ma'n dda i wneud hyn weithiau. Oh, cael really good clear out, ti'n gwbo? Spring cleaning dust. Give the people what they want. Ma'n fine. Roll, roll, roll. Look busy. Mae'n rhaid i chi edrych yn brysur trwy'r amser. Mynd i lefydd cool pob dydd. Look busy. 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 Ond dyw hynny ddim yn bosib bob tro. Felly, be chi'n neud wedyn? Dweud celwydd wrth gwrs. Byddwch yn greadigol. Mae unrhyw beth yn photo op. Mynd am gawodd? Cheeky tools. Shop am groceries. Cymerwch ni'n gyda Auntie Doris drws nesa i wneud edrych fel bod chi'n neud good deed iddyn nhw. Hurricane Lauren, chwythu'r coed i gyd lawr? Come on! Nature's wind machine! Chi methu colli allan ar y cyfle eiraidd yma! Heb anghofio'r onglau. Mae ongl yn neud byd o wahaniaeth. 90 gradd side on. Oh! Yes, queen. Work. Yn hanes influencing, mae Pythago-arse yn icon, or should I say, Pythago-arse. A chofiwch, yr uchelgais yw sponsored ads. Sponsored ads. Dyw Gucci na Dolce & Gabbana ddim am ddod yn nocio'n fian, so take what you can get. Lorry's Mansell Davis. Oh, yeah. Joio gweld nhw ar yr A470. Eli's athlete's foot. Well, mae foot fi yn flaky yn y baklava. Jules clothing. Wow, bydd chi'n y coolest kitten in a Royal Welsh. It's a win-win.